Уӕ бон хорз, куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй эфиры равдыст ӕмбалджынтӕ бирӕтӕ уӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнау фӕлладуадзӕн бонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Эх, цы хорз у ӕмбарын, уый куы зониккат, уӕвгӕ уын цы зӕгъинаг дӕн. Программӕ ӕмбалджынтӕн дӕр йӕ отпуск ӕрхӕццӕ кӕны. Ацы эфирӕй ӕхгӕнӕм нӕ сезон. Фӕлладуадзӕны бонты фӕстӕ та ног тыхтимӕ балӕудзыстӕм нӕ равдыстытӕ сног кӕныныл. Фӕлӕ иугӕр абон нӕ сезон фӕстаг рауагъд у, уӕд нӕ фӕнды нӕ программӕйы ирддӕр ӕмӕ цымыдисаг уазджытимӕ ногӕй фембӕлын. Мӕнӕ цы хорз уазджытӕ нӕм и абон, фольклорон къорд рагон. Бон хорз, лӕппутӕ! Зӕгъут ма, радон хатт та нӕ студимӕ ӕрбамбӕлдыстут. Абон цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ? Хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ. Хъӕлдзӕг? Хъӕлдзӕг уымӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ сымахӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕрбахӕццӕ кӕнынц. Зӕгъут ма, кӕм ӕрвитдзыстут ацы сӕрд сымах? Нӕма йӕ зонӕм, бӕргӕ нӕ фӕндыдаид искуыдӕм ахӕцын, фӕлӕ нӕ Куыд рауайдзӕн афтӕ, нӕ уавӕртӕ куыд амонынц, уый Уымӕ гӕсгӕ уымӕ, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ нӕма йӕ зонӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма исты аивады пълӕнттӕ дӕр уӕм уыдзӕн, раргом ма сӕ кӕнут? Абон тӕхӕм Бетырбухмӕ. О, иом фестиваль «Этноскоп»-ы архайдзыстӕм, фӕхуыдтой нӕ сӕ организатортӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон стӕм хъӕлдзӕг, уымӕн ӕмӕ хъӕумӕ кастыстӕм тынг бирӕ ацы фестивальмӕ, кӕд уыдзӕн, кӕд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Бонтӕ нымадтам ӕмӕ ӕрхӕццӕ сты уыцы бонтӕ. Зӕрдӕ дарын мӕ, мӕнӕ нӕ равдыстмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый дӕр бахъӕлдзӕг кодта гыццыл нӕ, куыд зӕгъут, Хъазбег. Гъер, зӕгъут ма, ныртӕккӕ мӕнӕ куы фӕуа эфир, уӕд фӕсэфир. Ацӕудзыстут ӕмрастӕй, нӕ? Куыд иу гыццыл махмӕ акуыстат, стӕй дарддӕр архайдзыстут. Ерма дарддӕр, зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг мӕмӕ гӕсгӕ ӕрӕджы уӕм уыди равдыст сымахмӕ дӕр, нӕ? Уый тыххӕй дӕр ма радзурут. Ирон театры уыдаид, нӕ? Концерт. Концерт. О, концерт уыди. Знонӕй радтам. Знон, мӕнӕ та диссаг, знон, алы бон дӕр куыстытӕ фӕлладуадзӕн бонтӕм не вдӕлы. Бирӕтӕ фӕфӕрсынц хӕдӕгай, кӕм базонӕм, зӕгъгӕ, кӕм вӕййынц уӕ афишӕтӕ, кӕм ис базонӕн. Ӕрмӕстдӕр нӕм иу иунӕг фарс ис Инстаграмы, рагон бал хуыйны. Ӕмӕ табуафси, цӕмӕй иннӕ хатт зонат, нӕ хабӕртты тыххӕй, нӕ концертты тыххӕй уӕхи бафыссут. Ӕмӕ гъер уӕхӕдӕг фылдӕр хатт куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй ацы къорд вӕййы национ музыкӕ, нӕ? Уӕхӕдӕг та цавӕр уарзут фылдӕр? Ӕз уарзын, уарзтон рок, ныр дӕр ӕй уарзын, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг райдыдтон хъусын ӕндӕрхуызон музыкӕ ӕмӕ этно-джаз, ахӕм Хъӕлдӕн Тунис, тунисаг у уыцы музыкант Юсеф Даффер. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ йӕ йӕ куыст, йӕ музыкӕ, стӕй ис ахӕм зындгонд джазон пианист Тигран Амасян. Уымӕ дӕр хъусын. Стӕй хатгай афтӕ рбарвитынц ме мбӕлттӕ истытӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй байхъусын. Уӕ пълӕнтты ма ис, зӕгъӕм, ног музыкалон уацмыстӕ кӕнын, куыддӕр сӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй иу гыццыл иннӕхуызон дӕр акӕнут, куыд обработкӕ кӕй хонынц, уый. Ахӕм пълӕнттӕ ма уӕм ис, цӕмӕй ног уацмыстӕ уӕм уа? Ис уӕдӕ мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иунӕг хатт дӕр афтӕ нӕ рауад, цӕмӕй раттӕм мӕнӕ иухуызон концерт. Зӕгъӕм, радтам концерт, мӕ иннӕ концертӕн дӕр цӕттӕ кӕнӕм уыцы программӕ. Афтӕ нӕма уыд. Кӕд уыдзӕн мӕгъа, фӕлӕ ныронг нӕма уыд. Уымӕ гӕсгӕ мах кӕддӕриддӕр ивӕм нӕ музыкӕ, махмӕ гӕсгӕ музыкӕ ивд куы нӕ цӕуа кӕддӕриддӕр, гыццыл кӕмдӕр, кӕм, зӕгъӕм, райдианы скодтам нӕхи вступление истыгонд ахӕм. Йе та йын йӕ аккордтӕ гыццыл куы нӕ ивӕм, уӕд Ногдзинадӕй дзы ницы бахӕсдзыстӕм. Уӕд, куыд ӕй зӕгъон, сомбон уыдзӕн музей, фӕлӕ йын ӕвналгӕ ничиуал кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ цымыдисаг нал уыдзӕн мӕмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ улӕфгӕ кӕна музыкӕ. Адӕймаг куыд улӕфы, афтӕ. Диссаджы ныхӕстӕ, Хъазыбег, ды кӕстӕртимӕ кусмӕ гӕсгӕ ахӕм ныхӕстӕ сын фӕдзурыс, хъуамӕ музыкӕ улӕфгӕ кӕна, куыд адӕймаг. Ма ӕвӕццӕгӕн сӕ кармӕ куы рхӕццӕ уой, уӕд сын ӕй уже дзурдзынӕн. Райдайдзысты уыцы ныхӕстӕ дӕр, нӕ? Хер, зӕгъут ма, нӕ телеуынадмӕ кӕсты но зӕрдӕ сыхсы Хъазыбег, ды зӕгъ, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн мӕ арӕхдӕр уӕ концерттӕм цӕуой. Уый фыццаг. Саивад сын лӕвар кӕна, уаивад сын лӕвар кӕнат. Фыццаджыдӕр, цӕмӕй концерттӕм цӕуой, хъуамӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ цӕуа. Мӕнӕ мах цы аивад хӕссӕм, цы музыкӕ хӕссӕм адӕмӕн, уый хъуамӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Ӕмӕ цӕмӕй зӕрдӕмӕ цӕуа, уый тыххӕй та фыццаджыдӕр мах зӕрдӕмӕ хъуамӕ цӕуа. Ӕмӕ кӕд мах зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст ныхас уыдзӕнис ӕмӕ иннӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ кӕд мӕнӕ нӕм фамблай цы адӕм ис ӕмӕ нӕм концертмӕ чи рбацӕуы ӕмӕ уыдонӕй иу куы разына ӕмӕ нын аивад куы бамбара, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕбон хӕрздзӕгъӕл нӕ уыдзӕни. Фыдӕбон кӕнын та тынг уарзут, уый лӕмбынӕг бӕлвырд зонын. Ныридӕгӕн разы стут, уӕ къахдзӕфтӕ куыд цӕуынц ӕмӕ цавӕр къӕпхӕнтӕм хизут, уый? Ӕви ма уӕ фӕндид, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй дӕр къахдзӕфтӕ кӕнат? Куыд уӕм кӕсы уӕхимӕ? Цасфӕнды дӕр адӕймаг куы фӕкуса, уӕлдайдӕр та аивадӕн йӕ хъуыддаг ахӕм у, музыкӕйӕн ноджы фылдӕр цыдӕр домӕнтӕ ис. Ӕмӕ цас фылдӕр кусай, йӕ уас адӕймаг фӕзӕгъы. Ӕмӕ ма дзы ноджыдӕр цыдӕр ма мӕ фӕнды, кӕрон ын нӕй. Уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схизӕн ис, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ йын схизӕн ницы хуызы и. Уымӕ гӕсгӕ куыст цӕуы размӕ, алы бон дӕр кусӕм. Таймураз нӕ разамонӕг ӕмӕ цыдӕртӕ нын ӕрхъуыды кӕны, ног ивддзинӕдтӕ мӕнӕ куыд загъта, иу концертӕй иннӕ концертмӕ нын алыхуызӕн программӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ йӕ аивдзаг цы концерт уыдис, уыдонмӕ цы адӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ нын иннӕ хатт нӕ афишӕ чи фена, уый йӕхинымӕр зӕгъдзӕнис, цӕмӕ сӕм цыдтӕн, мӕнӕ сӕм аивдзаг куыдтӕн, зӕгъгӕ, фехъуыстон сӕ. Нӕ иу хаттӕй иннӕ хаттмӕ нӕ программӕ ивӕм йӕ мидӕг цыдӕриддӕр йӕ сӕрмагонд хъапп чи у, уый ивд ӕрцӕуы. Бузныг уын, лӕппутӕ, махӕй нӕхи цӕстӕй уынӕм, куыд ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнут ӕмӕ Ирыстоны стыр хабар кӕнут, ирон национ уацмыстӕ рӕсугъдӕй ӕвдисут. Стыр бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут. Бузныг уын. Равдыст ӕмбалджынтӕ ныр дыууӕ азы бӕрц ацы студийы ӕмбырд кӕны йӕ хӕлӕртты ӕмӕ ӕмбӕлтты. Алы дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ кары минӕвӕрттӕ ныридӕгӕн сты 500 адӕймагӕй бӕрц. Абон дзы цалдӕртимӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм ацы райдзаст студийы. Цӕуыл ӕрныхас кӕнӕм, уый дӕр нын уыдзӕн, фӕлӕ ма ӕрхъуыды кӕнӕм, дыууӕ азы размӕ нӕ фыццаг эфир куыд ацыд, уый. Абон дӕр мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ахӕм адӕммӕ, зӕрдӕ дарӕм ма абон дӕр кӕй сӕмбӕлдзысты нӕ студимӕ ардӕм. Альбина, куыд зӕгъыс? Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм? Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм, кӕцӕйдӕр, кӕцӕйдӕрдыгӕй цыма цыдӕр музыкалон, но? Мыртӕ хъуысынц. Мыртӕ хъуысынц. Абон нӕ фыццаг равдыстмӕ ӕцӕг ӕмбӕлттӕ кӕй ӕрбацыдысты, уый хуымӕтӕджы нӕу, уый у уӕлдай ӕхсызгон махӕн. Уыдон та сты уе ппӕтӕн дӕр зонгӕ, вокалон, инструменталон къорды архайджытӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт артисттӕ Чекойты Артур, Нартыхъты Валерий ӕмӕ Датиты Аслан. Хӕрзӕмбӕлд ӕмбалад. Тынг ӕхсызгон нын у нӕ фембӕлд. Зӕгъут-ма, ӕвӕццӕгӕн, сымах цавӕрдӕр сусӕгдзинад зонут дӕргъвӕтин лымӕндзинадӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ диссагӕй дзы ницы и. Ирон адӕмы хсӕн уыцы хорз хъуыддаг баззади нӕ фыдӕлтӕй, ӕмгардзинад, зӕгъгӕ. Уӕдӕ афтӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсты, уый зӕгъинаг уын уыдтӕн ӕмӕ Алина. Уый дын фӕтӕрсын ма кодта Алина. Ам дӕ фенын нӕ студийы, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, кӕцӕй фӕзындтӕ? Мӕнӕн мӕ равдыстӕн дӕр у. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ мыл ног ном куы сӕвӕрдтой дынджыр Алина, зӕгъгӕ. Ома ӕз та гыццыл Алинӕ дӕн хорз. Уынын ӕй. Кӕцӕйдӕр ӕй фехъуыстон ӕмӕ дӕ равдыстӕй тынг ӕппӕлыс, цыма дӕм дунейы уазджытӕ вӕййы, уый. Ӕцӕгӕй? Ӕмӕ цы цӕуын ӕппӕлон? Раст зӕгъгӕйӕ, куыд загътон, афтӕмӕй ӕз дын сӕ нымӕц дӕр зӕгъдзынӕн, Алинӕ. Уыдысты 500-йы бӕрц ахъуыды ма кӕ, 500-йы. 500. Ӕз дын ӕй куы зӕгъон, махмӕ цас уыди, уӕд ахаудзынӕ. Хама, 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 раргомӕй кӕ, хама. Мин, на, 2 мины, 3 минӕй фылдӕр. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, ӕрлӕуу. Ныртӕккӕ сӕ 10 минмӕ дӕр бахӕстӕг кӕндзынӕ. Алина, уырны мӕ, уырны, фӕлӕ ма зӕгъ, ӕнӕхъӕн республикӕ дӕр сымахмӕ вӕййы уӕ равдысты. Ӕмӕ дӕм цы диссаг кӕсы? Ацы республикӕйы кӕм нал уыдыстӕм, ахӕм куы нал. Уымӕй дӕр раст, нӕхи цӕстӕй дӕр ӕй фенӕм, Алина. Цӕй быцӕутӕ нӕ кӕндзыстӕм, цы уый зоныс? Абон кӕд мӕ мӕнӕ мах дыууӕйӕ ӕрбамбӕлдыстӕм, дыууӕ Алинӕйы, нӕ? Уӕд ма бафӕлварӕм дыууӕйӕ амонын ацы равдыст. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ хъуыды? Цыма мӕ цӕмӕй тӕрсын кӕныс? Давай райдайӕм. Давай райдайӕм, бахатыр кӕй фарста. Иронау къуылымпытӕ нӕ кӕндзынӕ? Ну, а, иронау дзӕбӕх дзурын. Дзӕбӕх. Ома давай уӕдӕ, куыд зӕгъыс. Райдайӕм. Бафалдӕр кӕ. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, ам нӕ, ам нӕ фӕдзурӕм, Алинӕ, рауай ма мӕ фӕстӕ. Ӕз дӕ ныртӕккӕ ӕрцахуыртӕ кӕн. Мӕн мӕм, фӕлӕуу, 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 ма мӕм бауадз. Мӕнӕ диссаг. Ӕрбад. Бафалдӕр ма кӕд, омӕ гӕсгӕ бынӕттыл ӕз нӕ фидауын, ацы бандон рӕсугъд у. Тӕкъабайы хуызӕн. Ай ма мын ам ӕрбарайдын цу. Фӕлӕуу ма, фӕлӕуу ма. Нӕм цытӕ ныффыстай? Фыстытӕ мын куы ссардтай. Абон равдыст. Алина, фӕрсгӕ дӕ нӕ кодтон. Фӕрсгӕ дӕ зӕгъын нӕ кодтон иронау. Къуылымпытӕ кӕныс ӕви нӕ? Афтӕ иу хатт. Иуӕй-иу хатт. Ӕркӕс ма йӕм дзӕбӕх, нӕ? Ӕркӕсӕм дзӕбӕх. Ӕз дӕ азонгӕ кӕнон нӕ абоны уазджытимӕ. Чи сты, уый зоныс ды? Ныртӕккӕ зонгӕ кӕндзыстӕм Бестауты Георгиимӕ, мӕ хом ӕфсымӕр. Ой. Диссаджы уазджытӕ. О, ӕхсызгон у, зӕгъут ма, сымах дӕр кӕрӕдзи мидӕг афтӕ фӕхылтӕ кӕнут. Мӕнӕ мах хуызӕн. Фыддӕр. Фыддӕр? Мӕ уырны. Мӕнӕ сирчытӕ бакӕсӕм сын. Нӕ абон нӕ фӕхыл Абон нӕ. Хӕзорсти. Абон мах ӕрбамбырд кодтам, кӕндзыстӕм нӕ студимӕ. Мӕнӕ сымах дӕр айразмӕ уыдыстут не мбӕлтты, нӕ хӕлӕртты. Мӕнӕ Алинӕйы дӕр базонгӕ кӕнон, цы диссаджы равдыст нӕ ӕмӕ уазджытӕ вӕййынц, уыдонимӕ. Ды кӕс ма, ахуыр кӕс ма, цы хорз уазджытӕ ис. Зӕгъут ма, цымӕ мӕнӕ хом ӕфсымӕры хсӕн хъуамӕ ӕмбалдзинад уа, куыд уӕм кӕсы? Куыд хуыздӕр у? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй ма зӕххы цъарыл дӕн кӕд хохы сау радта, уӕд йемӕ сӕрӕн хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Кӕмдӕр хылдӕр хъӕуы, уӕддӕр хул. Ӕмбал, ӕмбал, ӕмбӕлттӕ стут сымах? Мӕнӕн ӕз амбылдтон раст зӕгъгӕ, мӕнӕн мӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕрмӕст ӕфсымӕр нӕ, фӕлӕ мӕ дзӕбӕх ӕмбал. Федтай, уымӕн гӕнӕн ис. Алина цыдӕр нынкъардта. Ага, ме рцӕм кӕсын, афтӕ сыл цин кӕнын. Сӕ дзуапп дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕ, фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, уӕддӕр фылдӕр цӕуыл фӕхыл кӕнут? Куысты тыххӕй раст зӕгъгӕ. Кусгӕ дӕр иу ран кӕнынц. Кафджыты къорд сын и, уӕдӕ. Ды хабӕрттӕ нӕ зоныс, дын зӕгъын. Бамбӕрстон, мӕм раздӕр загътаис. Мӕн дӕр нын хыл кӕринаг уыдис. Зӕгъут ма мӕ тызмӕгдӕр чи фӕхыл кӕны уӕ дыууӕйӕ? Ӕмӕ? Мӕнӕ мӕхӕдӕг. Кӕс ма, куыд дӕм бакасти ӕмӕ афтӕ хъӕрӕй йӕ нӕ дзурын, фӕлӕ йӕ цӕстӕнгасӕй равдисдзынӕн чи фылдӕр хыл. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ Майя фӕлмӕн зӕрдӕ у, нӕ? Майя? О, уӕдӕ! Мӕ фӕлмӕн зӕрдӕ. Мӕнӕ цы уӕздан чызг у. Раст мӕнӕ. О, мӕхи хуызӕн. Мӕм ды арӕх фӕхыл кӕныс, Майя? Нӕ, хыл никуы фӕкӕнын ме фсымӕрмӕ, фӕлӕ кӕм раст нӕ, уый йын бахахх кӕнын. Цы у сӕйрагдӕр цыма хом ӕфсымӕры ахадындзинӕдты? Цы у сӕйрагдӕр барын ӕви кӕрӕдзимӕ хъусын ӕви куыддӕр кӕцыдӕр рӕстӕг иу гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын, цалынмӕ йӕ мӕстыгӕрдзинад ӕрцӕуа, уӕдмӕ? Ой, Раздӕхгӕйӕ, хо кӕмдӕр хъуамӕ уа фӕлмӕндӕр. Уый тыххӕй мӕ фсымӕр уӕддӕр чызгӕн у ныфс, мӕ тус кӕмдӕр ӕмбарын дӕр хъӕуы, кӕмдӕр Радзур дӕм цы, радзур. Кӕмдӕр хъуамӕ лӕгы бынаты дӕр слӕууой, ӕрмӕст дыууӕйӕ куы уат, уӕд. Мӕ уый мидӕг уыцы куыд ӕй зӕгъон, хитрость. Хинӕйдзаг хъуамӕ уа иу гыццыл сылгоймаг, нӕ? Иу гыццыл. Йер зӕгъут ма мын уӕдӕ, цыма уалкӕн дӕр ма йӕ бирӕ ӕмбӕлттӕй де фсымӕрӕн? Ой, бирӕ. Бирӕ. Уӕдӕ дӕуӕн дӕр бирӕ ис. Ма вообще иумӕ искуы фӕулӕфут? Улӕфгӕ? Уе мбӕлттимӕ, о. Ӕрмӕст иумӕ вӕййӕм, если честно. На, ӕмбӕлттӕ, кӕрӕдзи ӕмбӕлтты зонут? Уӕдӕ, куыннӕ. Мӕнӕн ме мбӕлтты алкӕй ӕмбалы дӕр гиа зоны. Абсолютно. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц йе мбӕлттӕ? Иуылдӕр нӕ фӕлӕ. Федтай та фӕхуыздысты. Алчидӕр дӕм кӕсдзысты. Чи мӕм кӕсы, Нӕмттӕй ма зӕгъ, нӕмттӕй. Сӕ нӕмттӕ сын нӕ зонын. Майя, дӕуӕн та ӕмбӕлттӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Уӕдӕ Георгийӕн хорз хорз ӕмбӕлттӕ уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Гия афтӕ адӕймагмӕ дӕр куы бакӕсы, уӕд ӕй уже базоны, цы у. Мӕ арӕх уыди афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ журын, ай вот Ги мӕнӕ хай ме мбал у. Мӕм не жырдта, ӕвӕццӕгӕн, нӕ Тус мӕм лӕмбынӕг бакӕс. Куыд мӕ фӕжур, афтӕ иннӕрдгийӕн бакӕс. Мӕсӕгӕй дӕр иннӕрдги куы бакӕсай адӕймагмӕ, уӕд ахӕм нӕ вӕййы, йӕхи куыд февдисы. Мӕ уый тыххӕй Георгийӕн хорз ӕмбӕлттӕй, мӕ мӕнӕн дӕр хорз сты уый тыххӕй мӕ алкӕй дӕр зоны. Хъазгӕ жыртыл, фӕлӕ кӕй зонын, йе мбӕлтты иуылдӕр хорз адӕм сты уый тыххӕй ма афтӕ нӕ загътай кӕсджытимӕ куы фӕрсын. Раст, раст ныхӕсты ракӕудӕ. Хъусӕм дӕм? Хорз ӕмбӕлттӕ Ахӕмтӕн куы адӕймаг адӕймагӕн вӕййы ахӕммӕ цыдӕрхуызон дӕр вӕййынц, ахӕм бомбал кӕнӕ куыд ӕй зӕгъут. Фӕлӕ раст ӕмбал дӕр нӕ вӕййы. Ома афтӕ уыди йе мбӕлттимӕ фӕхылты? Нӕ, никуы ахӕмтӕ, ахӕмтӕ нӕ уыдысты. Ир адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, цас, дам, адӕймаг хистӕр кӕны, афтӕ, дам, ӕмбӕлттӕ йӕ бон ссарын нал вӕййы. Ома мӕнӕ ахуыр рӕстӕг куы ссарай ӕмбӕлттӕ, уыдон дӕ царды къахдзӕфтӕ демӕ кӕндзысты. Разы стут уыимӕ? О, фӕлӕ нӕ дӕр. Афтӕ дӕр ма, афтӕ дӕр. Уый тыххӕй ма зӕронд ӕмбӕлттӕ мын бирӕ и, фӕлӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ куыд рӕстӕг цӕуы, афтӕ мын ӕмбӕлттӕ фӕзынынц, мӕ уыдон дӕр, уыдон ӕвзӕрдӕр не сты. Уый тыххӕй ӕмбал, ӕмбал. Нӕ уый цыма искуы фӕгуырысхой стут ӕмбалдзинадыл, зӕгъӕм, уӕ цӕст куыддӕр фӕхудт кӕуылдӕр, афтӕ уыдаид? Нӕ уымӕй дӕр куыд у, Алин? Мӕ уд куыд хъӕуы хиуыл хъуыды кӕнын фылдӕр ӕви, зӕгъӕм, де мбалы хъуыдыйыл фылдӕр ахъуыды кӕнынмӕ, зӕгъӕм, кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕ бамбарын, куыд хуыздӕр у? Ну, нӕуи дӕр Багия эгоист хоны. Афтӕ у? Ну, цъус кӕмдӕр. Телевизоры bonjour сон дӕхи никӕй талшпӕт ма хус фӕйд. Мӕ фыццаг в первую очередь Фыццаджыдӕр дӕхиуыл хъуамӕ хъуыды кӕнай алыхатт дӕр. Мӕсте де мбал сӕмӕ сарӕзта афтӕ ууыл дӕр. Никуы уыди афтӕ мӕ, зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы мӕнӕ сау ӕрцыди де мбалимӕ ӕмӕ йын цыдӕр ныхӕстӕ загътай, стӕй сыл куыддӕр фӕфӕсмон кодтай ӕмӕ бынтон раст. Бирӕ хӕттыты. Диссаг. Георгий, демӕ тӕрсгӕ кӕнын афтӕ, мӕмӕ гӕсгӕ Уый хатт тызмӕгдӕр вӕййы, нӕ, Майя? Уыди дын афтӕ искуы? Афтӕ мын кӕд вӕййы, уӕд хатыр ракурын, кӕд раст нӕ уыдтӕн. Фӕнды сывӕллон уа, хистӕримӕ афтӕ нӕ уӕндын, фӕлӕ кӕд ме мгарӕн сывӕллонӕй дӕр хатыртӕ ракурын, кӕд ӕм нӕ пайдайӕ фӕхыл кодтон. Георгий. Мӕ дын арӕх зонд фӕамоны, фӕхъусыс ӕм тынг. Уӕдӕ Мӕнӕн ме фсымӕр куы нӕ уаид. Цыдӕриддӕр зӕгъы скӕныс, не? Ну, афтӕ дӕр нӕ уаин. Ома, эр Георгий мӕ иуӕндӕс аз хистӕр у. Мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ мӕ схъомыл кодта йӕхӕдӕг, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ мӕ ши хорзӕй, мӕ мӕ взӕрӕй дӕр ши алшпӕт дӕр Георгийӕ у. Мӕ, конечно, исты ахӕм важный къахдзӕф куы хъуамӕ саразон, уӕд уал Георгиимӕ асовет кӕнын мӕ стӕй саразын. Уал бафӕрсыс, стӕй уже самал кӕныс. О, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕу бынтон мӕнӕ Гио куыд загъта, афтӕ нӕ. Фӕлӕ йӕм байхъусын, мӕхи сыкъауи райсын. Уӕддӕр мӕхирдыгонау саразын йӕ советимӕ. Цы дзӕбӕх у дын уӕдӕ? Алкӕмӕй хуыздӕр. Никӕмӕ нӕй ахӕм. Уый ӕнӕхъӕлдзгӕ у. Афтӕмӕй у. Мӕнӕ уырны. Зӕгъут ма, гъер сымах нӕ студийы стут дыккаг хатт. Нӕ? Раст ӕй загътон, ӕви ӕртыккаг хатт ныртӕккӕ ӕрхъуыды кӕнон? Ӕви цыппар кӕстӕр хатт? Бирӕ хӕттыты уыдыстут, фӕлӕ ныхас кӕнӕм дыккаг хатт мӕнмӕ гӕсгӕ. Гъер абон уын ӕнцондӕр у, цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдыстут абон та? Ну, мӕнӕн ӕнцондӕр у. Афтӕ раст куы зӕгъӕм, фыццаг хатт куы Ӕрцахуыр дӕ, нӕ бахмӕ? Фыццаг хатт куы уыдтӕн, йӕ мӕ фӕзырдта, Иристон ТВ-нӕ фӕхуыдтой. Мӕ прямой эфир. Куы байрӕджы кодтой. О, мӕ ӕрбацыдтӕн Георгийӕ раздӕр. Мӕ мӕ ӕрбадын кодтой. Мӕ афтӕ уыдтӕн, куыддӕр тынг тыхстӕн. Ома, обычно Гияймӕ фирмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд йӕхӕдӕг дзырдта, ӕз та-иу просто афтӕ бадтӕн йӕ фарсмӕ, хо, нӕ, мӕ Ам та байрӕджы кодта мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ мӕм ӕрхаудта ныхас. Ныхас фыццаг. Мӕ афтӕ худӕг уыди, афтӕ тынг снервничать кодтон, цӕмӕй ӕртӕг ныхӕстӕ уырыссагау дзырдтон. Ир дӕр афтӕ. О, Ирин дӕр афтӕ, фӕлӕ Ир мын цъус ӕнцондӕр у, ома дыккаг хатт дӕр куы фӕзырдтой, ӕз вообще ӕнхъӕлдтон фыццаг хатт фӕстӕмӕ нал фӕзурдзыстӕм, зӕгъдзыстӕм, ай чи у. Мӕ дыккаг хатт уже куы фӕзырдтой, уӕддӕр Ӕнцондӕр уыди. О, ӕнцондӕр уыди, ома Ирин вообще. Нартӕ цыма мӕнӕ дӕхи бинонтӕм ӕрбакъахдзӕф кодтай, афтӕ. Георги, ды та Ӕз фыццаг хатт куыд тыхстӕн, ацы боны дӕр афтӕ тыхсын. Ницы баивта. Ма тыхс. Бузныг уын, бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй барӕсугъд кодтат. Мӕ гӕсгӕ та тагъд рӕстӕджы ӕмбӕлдзыстӕм мӕнӕ студийы. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Алина, ацы рӕстӕг цы вӕййы, уый зоныс? Жды сахуыр кӕнон. Реклама вӕййы, рекламӕмӕ бакӕсӕм. Тама байрохи. Райсомӕй дӕ райсом, фӕлӕ ӕрдзӕбӕх цӕмӕ кӕдах. Куыд кӕсын, афтӕмӕй, Алинӕ, тынг хорз. Арӕхсыс, дзырдарӕхстӕ. Ӕмӕ дын нӕ дзырдтон, бауадз ма мӕн дӕр, зӕгъгӕ. Курдзынӕ ма мӕ Сатхедимӕ равдыста кусон. Цы курдзынӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхицӕй ппӕлын райдыдтай, нӕ? Уӕдӕ дӕуӕй ппӕлын, алчидӕр хъуамӕ йӕхи мӕт кӕна. Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ афтӕмӕй ӕмбалиуӕг кӕнын зын у, нӕ рауайдзӕн, нӕ? Алинӕ, уый дӕр та дӕ равдыстыты уазджытӕй базыдтай. Уӕдӕ нӕ равдысты зӕгъын тынг хорз уазджытӕ вӕййы. Фӕлӕуу-ма, ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм, ӕмбалджыты уым цы психолог уыди, уыимӕ. Кӕцы йӕ бӕстӕмӕ бакасты? Цы дзӕбӕх кӕсыс, Алинӕ, цом-ма базонгӕ дӕ кӕнон йемӕ. Цом, тынг хорз психолог у. Ды мын афтӕ, слушай, мын афтӕ. Ага, дӕ бон хорз. Мӕнӕ нӕм цы хорз уазӕг и. Мӕнӕ ног амонӕг нӕм и Алинӕ, зӕгъгӕ. Нӕ уазӕг та Хадыхъаты Инесса, психолог. Дӕ бон хорз. Дӕ бонтӕ хорз. Алина, ницы фарста дӕм и, ӕмӕ? Абон сарӕй куыд дзырдтай? Ома, дам, хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕхиуыл хъуыды кӕна. Йе афтӕ ӕмбалиуӕг кӕнӕн ис? Ӕрмӕстдӕр дӕхиуыл куы хъуыды кӕнай, уӕд куыд дӕм кӕсы? Ӕрмӕстдӕр дӕхиуыл куы хъуыды кӕнай, уӕд ӕмбалиуӕг кӕнын зын у. Фӕлӕ психологи ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъ, мӕхи уарзын хъӕуы. Адӕймаг хъуамӕ йӕхи дӕр уарза ӕмӕ йе мбалы хабӕртты дӕр йӕхи бындӕлдӕр ма кӕна. Арӕх рӕдыд вӕййы уыимӕ, ӕмбалиуӕг чи фӕкӕны, уыдонӕй иу дӕлдӕр вӕййы, иннӕйыл йӕ уӕлейымӕ йын уый дӕр раст нӕу. Дӕхи дӕр уарзай ӕмӕ дӕ де мбал дӕр хъуамӕ уарза, ӕмӕ дын уына дӕ хорздзинӕдтӕ дӕр, бара дын дӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Бынтон дӕхи дӕлӕмӕ куы ркӕнай, уӕд Уӕд ӕртӕккӕ ӕз мӕхи раст нӕ дарын, нӕ? Цӕмӕн? Раст дарыс, фӕлӕ дӕ хъуамӕ де мбӕлттӕ цӕгымбал дын чи уыдон дӕ афтӕмӕй уарзой ӕмӕ дӕ афтӕмӕй райсой сӕ цардмӕ. Бынтондӕр йӕхицӕй райдайдзӕн. Ӕмӕ ныр, допустим, иу езы йӕхи афтӕ дары, мӕнӕ мӕхи хызӕн, уӕд ын хъуамӕ йе мбал зӕгъа, раст нӕ дӕ? Ӕмбалдзинад уый тыххӕй у, мӕ йын цы уыныс хъӕндзинадӕй, уый йын хъуамӕ зӕгъай, фӕлӕ арӕх вӕййы афтӕ, ӕмбалдзинад уый тыххӕй фехӕлы, куыд ӕй зӕгъай, уый дӕр. Вӕййы афтӕ ӕмӕ кӕрӕдзи уыйбӕрц хорз ӕмбарынц, ӕмӕ йын цыфӕнды дӕр куы зӕгъа, уӕддӕр ӕй бамбардзӕн. Иннӕ та зӕгъдзӕнис афтӕ, ӕмӕ ӕмбалдзинад чи фӕхӕрам уыдзӕн, чи кӕмӕн зын уыдзӕн, афтӕ мын ӕй цӕмӕ загътай. Ӕмбӕлттӕ уый тыххӕй ӕмбӕлттӕ сты, ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарой алы хъуыддаджы дӕр. Куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу ӕмбал иннӕмӕн искӕй раздӕр ныттӕпп кӕны ныхас. Ӕмӕ уӕд уый раст нӕу. Уый тыххӕй фӕтӕргай вӕййы, уый йын зын вӕййы. Йе мбӕлттӕ уый тыххӕй сты ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарой, куыд зӕгъын хъӕуы, кӕм зӕгъын хъӕуы, стӕй цы хуызӕн цы хуызӕнӕй йӕ зӕгъын хъӕуы. Йемӕ мын мӕнӕ йӕ зын куы уа йӕ ныхас, уӕд мӕхиуыл куыд кусон? Йӕ ныхас дын зын куы уа, фӕлӕ дӕ тынг куы фӕнда йемӕ ӕмбалдзинад кӕнын, уӕд ӕм бадзур мӕ сабыргай йемӕ аныхас кӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕмбалдзинад фехӕлы уый тыххӕй, ӕмӕ кӕрӕдзийы нӕ бамбарынц. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн иу фӕтӕргай вӕййы, иннӕ ныхасмӕ нӕ рацӕуы, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ дыууӕйӕн дӕр зын вӕййы, фӕлӕ дзы иу дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, нӕ зӕгъдзӕни фыццаг къахдзӕф скӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та стӕй психологи дӕр афтӕ зӕгъы, ӕрмӕстдӕр тыхджын адӕймаг скӕндзӕн фыццаг къахдзӕф, йӕхиуыл чи ӕууӕнды, ӕмӕ зӕгъдзӕни, ӕрбад-ма мӕ аныхас кӕнӕм, уӕд афтӕ цӕмӕ загътай, кӕнӕ афтӕ цӕмӕ бакодтай, зӕгъгӕ, уымӕй ӕгад ничи фӕуыдзӕн. Ӕртӕккӕ психологтӕ бирӕ адӕм сӕм цӕуынц? Психологи ӕртӕккӕ афтӕ ахсджиаг у, мӕ фаг дӕр нӕ кӕнынц психологтӕ, афтӕ зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг консультацитӕ нӕ фӕкӕнын, ӕз ахуыргӕнӕг дӕн, ахуыр кӕнын психологийыл, фӕлӕ мӕм тынг арӕх, мӕнӕ цыфӕнды ран куы вӕййын, уӕддӕр мӕм ӕрбацӕуынц, хъӕуы нӕ ххуыс сывӕллӕттимӕ, тынг бирӕ проблемӕтӕ ис. Уӕдӕ хистӕртӕ дӕр афтӕ аксут, ма ӕртӕккӕ мах цӕрӕм тынг тыхст раны стӕм. Цӕмӕн уый иууылдӕр ӕмбарынц, ӕмӕ уыдон еруны иу дӕнцӕг ӕркӕндзынӕн. Иртасӕг иртӕст ӕрцыдис, куыд у стресс, куыд стресс у иууылдӕр зонынц, стресс цас, цас адӕмыл влият кӕны, уыл ӕмӕ рабӕрӕг кодтой, Уӕрӕсейы 78% сты стрессы. Уымӕй дӕр мӕнӕ тыхджын стрессы. Зонӕм ӕй, нӕ алыварс дӕр иууылдӕр тыхсӕм, мӕнӕ цы хабӕрттӕ цӕуынц нӕ бӕстӕйы дӕр, уыдоныл, стӕй ма нӕ зонынц адӕм уырдыгӕй куыд рацӕуой, уый. Уый сывӕллӕтты ӕхсӕн дӕр? Иртӕст ӕрцыдис сывӕллӕтты хсӕн нӕ, ӕнӕуи адӕмы хсӕн. Сывӕллӕттӕн та ноджы зындӕр у ӕртӕккӕ, уымӕн ӕмӕ Ерманы сымах ӕмбӕлтты тыххӕй дзырдтат нӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕмбалдзинад афтӕ не рбацӕудзӕн. Мӕнӕ бадын ӕмӕ мын чидӕр загъта, мемӕ ма ӕмбал у, зӕгъгӕ. Нӕ, уый дӕр, уый дӕр стыр хабар у. Уый дӕр ӕртӕккӕйы царды ӕмбалдзинад уӕвын, уый хӕзнатӕй иу стылдӕр хӕзна у. Ӕмӕ се ппӕтӕн нӕ уайы. Сывӕллоны ууыл дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы. Куыд дзурын хъӕуы йе мбӕлттимӕ, куыд сын барын куыд хъӕуы, кӕм цы зӕгъын хъӕуы, ууыл сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы, фӕлӕ сывӕллон ӕдзух уый нӕ исы йӕхимӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмӕ нӕ куыд зӕгъӕм, разӕхатт дӕр ма ныхас кодтам подростковый возраст, нӕ, уым сывӕллонӕн фыццагдӕр вӕййы ӕмбӕлттӕ ссарын йӕхицӕн. Уый йӕ фылдӕр тыхст вӕййы, Йӕ фыл, о, ӕмбӕлттӕ уже хистӕртӕ йӕ уыйбӕрц нал ӕндавынц, ӕмбӕлттӕ йӕ хъӕуы. Ӕмӕ хер холдӕрӕй сахуыр кӕн хъӕуы, фӕлӕ ма уыцы возрасты, уыцы кары стыр проблемӕ вӕййы уыимӕ, йӕ карӕн йӕ миддуне равдисын дӕр ӕфсӕрмы кӕны, кӕнӕ тӕрсгӕ кӕны, раст куы нӕ бакӕнон, раст куы кӕнон. Сымах дӕр дард нӕ ацыдыстут, ӕвӕццӕгӕн, уыцы карӕй мӕ хъуыды кӕнут, зын, зын кар у уый. Ӕмӕ йӕ куы нӕ сахуыр кӕной хистӕртӕ, фыццаджыдӕр ныййарджытӕ, дыккаджыдӕр ахуыргӕнджытӕ, стӕй психологы ӕххуыс дӕр. Ӕмӕ уый раст ныхас у, дӕ сывӕллонимӕ хъуамӕ куыд ӕмбал, афтӕ хъуамӕ дзура йемӕ? Сывӕллӕттӕ алыхуызон сты. Куыд, кӕд ӕй сахуыр кодтай ӕмбалимӕ дзургӕ гыццыл ерынмӕ, уӕд о. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ хосы возрастмӕ куы бацӕуӕм, ӕртӕккӕ та тынг раджы райдайы хосы кар, хосы зын хабӕрттӕ. Ӕртӕккӕ психологтӕ афтӕ зӕгъынц, подросток райдайы, кӕд раздӕр-иу загътам 12, 13, 14 азы, уӕд ӕртӕккӕ 11 азӕй нымайынц. Иуӕй-иутӕ та ноджы раздӕр, чызджытӕ раздӕр сцӕттӕ вӕййынц, чызджытӕн та фараст азӕй. Ӕмӕ фараст азы дзы сывӕллон, 11 азы сывӕллон цы мбары, нырма сывӕллон у, фӕлӕ уым бирӕ, бирӕ хабӕрттӕ йӕ гормональный дӕр, йӕ мидӕгӕй йӕ буар дӕр ивы, ӕмӕ сӕ не мбары, цы цӕуы, уый. Ӕмӕ йӕ уыцы рӕстӕг йӕ мад йӕ разы куы нӕ уа, йӕ фыд йӕ размӕ йын ӕй куы нӕ ӕмбарын кӕной, ӕмӕ йӕхимӕ та афтӕ кӕсы, йе устыл дӕр бӕллӕх цы у, йӕхимӕ афтӕ ӕз, ӕз дынджыр дӕн. Мӕ хъуамӕ мемӕ, о, хъуамӕ мемӕ ӕмхуызон дзурат. Мах та ӕз гыццыл сывӕллоны ном нырма ӕмӕ уыцы конфликт куы рауайа, уӕд уже зын у бамбарын кӕн. Ома уый гыццылты хсӕн, фӕлӕ мӕнӕ студентты хсӕн та цӕмӕй тыхсынц уыдон та? Студенттӕ дӕр тӕккӕ ӕндӕрхуызон сты. Студенттӕн дӕр бирӕ уавӕртӕ нӕй, мӕнӕ кӕрӕдзи мбарын. Иуӕй мах загътам, мӕнӕ ацы гаджеттӕ чи сты, уыдон хорз сты, иннӕмӕй та сӕ цард иууылдӕр иуырдӕм ацыдис. Ӕмӕ мӕнӕ кӕрӕдзиимӕ фӕуой, ӕнцондӕр сын у сбад, мӕ телефонӕй кӕрӕдзимӕ фысс ныхӕстӕ кӕ, ӕддӕ къамтӕ ппар. Фӕлӕ мӕнӕ иумӕ уӕд дзы бирӕтӕ нал зонынц радзурын дӕр, ныххатыр кӕнын дӕр, стӕй ма сыл уыцырдӕм дӕр влиять кӕны мӕ киноты ӕдты цы уынынц, афтӕ сӕм кӕс хъуамӕ афтӕ уа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цард киноимӕ иу нӕу. Ирио мын цы хос и? Алина, дзурынмӕ куы нал уадзыс бахатт. Нӕ дын дзырдтон афтӕтӕ. Германы бауадздзӕн дзурын. Хорз, хорз. Бафӕрса, ницыуал зӕгъын. Хос ын куыд и, мӕнӕ куыд загътон, Алина, афтӕмӕй гыццыл ерынмӕ хъуамӕ дӕ сывӕллоны дӕхицӕй ма уадза, йемӕ иу цардӕй йӕ сӕр йӕ Ермӕнӕ куы фӕзӕгъынц, телефон ӕм рад гыццыл сывӕллонмӕ, ӕмӕ уым цы кусы, уый ничи зоны, цӕмӕ кӕсы, куыд кӕсы. Байсӕн ын ӕй нӕй. Стылдӕр хабар ныййарджытӕм вӕййы, уымӕ йын байстой йӕ телефон, иумӕ йын ӕй нал дӕттынц, дыууӕмӕ йын ӕй нал дӕттынц. Уый раст нӕу, уый ссардзӕн уӕддӕр, кӕцӕй бацӕуа, йе мбӕлттӕй райсдзӕн, искӕмӕй райсдзӕн. Ды фӕлтау ӕрбад йемӕ, ӕмӕ йын кӕса ма, цы, цы, цы дын и, цы, цӕмӕты кӕсыс, Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уӕддӕр ын ӕй ма раскъӕф, фӕлӕ йын зӕгъ, ӕмӕ мӕн ӕндӕр исты фенӕм, радзурын, уымӕ кӕсын цӕуын нӕ хъӕуы, уыдӕттӕ-йедтӕ. Уымӕн ӕмӕ тынг сыл, тынг сыл влият кӕнынц уыцы гаджеттӕ, уыцы хабӕрттӕ кӕй уынынц. Ницыуал фӕрсын, Мӕнӕ диссаг, ницыуал дзурын, ӕз дӕр ныхъхъус дӕн. Исты ма йын бацамон ноджыдӕр, цӕмӕй мӕнӕ фылдӕр хъуса йӕ разы чи бады, кӕд гыццыл у, уӕддӕр. Кӕд гыццыл у, уӕддӕр. Ды ма бирӕ цыдӕртӕ базондзынӕ абон, Алинӕ. Нӕ дын зӕгъын, диссаджы уазджытӕ дӕр ис ма нӕм иу уазӕг. Дӕу нал уадзын, мӕхӕдӕг цӕуын, ныхасы бар мӕм нал хауы. Ныртӕккӕ йӕ базондзынӕ, дидинджыты бӕсты куыд хъӕуы ӕмбырд кӕнын. Фӕлӕуу-ма, сымах иу гыццыл абадут афтӕ, нӕ? Мӕнӕ ам бад, ма рацу мӕ фӕстӕ. Нал цӕуын, ам бадын. Мӕнӕ нӕ уазӕг дӕр азонгӕ уӕм, дӕ бон хорз. Хорз, Алинӕ. Нӕ уазӕг та Годжысаты Наира, Наира. Наира, радон хатт ӕрбацыдтӕ махмӕ нӕ студимӕ, мӕнӕ та нӕ барӕсугъд кӕндзынӕ. Тынг рӕсугъд дидинджытӕ ӕрбахастай. Зӕгъ-ма, абон та цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбамбӕлдтӕ ардӕм? Алина, раст дын куы зӕгъон, афтӕ мӕм кӕсы, мӕнӕ фембӕлд си традицийы хуызӕн. Уӕдӕ, Кӕсы дӕр хатт ӕрбацыдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕм ӕртыккӕгӕм хатт нӕ студийы мӕмӕ гӕсгӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ ӕртыккӕгӕм хатт. Гъер ма радзур, цыдӕр диссаджы дидинджытӕ ӕрбахастай. Адон ис зӕгъӕн мӕ мӕнӕ ӕмбалӕн ис балӕвар кӕнын ацы дидинджытӕ. Абон ӕмбалы кой кӕнӕм. О, кӕй зӕгъын ӕй Фыццаг мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, кӕй мӕ бамбал кодтат мӕн дӕр. Тынг ӕхсызгонӕй. Тынг ӕхсызгонӕй уӕм ӕрбацӕуын. Мӕнӕ уӕлӕвӕрд мӕм афтӕ кӕсы, ӕрмӕст мӕнӕ дидинджыты бӕрӕгбон нӕу психологты алы сферӕты, фӕлӕ у ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ӕмӕ ӕз мӕ куыст бирӕ уарзын, мӕнӕ флористикӕ уарзынӕй, фӕлӕ уымӕй фылдӕр та уарзын ирон ӕвзаг. Тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй уӕлдай зӕрдӕрухсӕй уӕм ӕрбацӕуын. Абон дӕр та нын равдисдзынӕ, цымӕ куыд хъӕуы ӕмбырд кӕнын. Мӕнӕ Алинӕ дӕр байхъуса, кӕцы хуызтӕ кӕимӕ фидауынц. Абон ӕй сахуыр кӕндзыстӕм дидинджыты бӕстытӕ дӕр. Цалынмӕ ныхас кодтат, мӕ зӕрдӕ кодтон. Фӕлӕ мӕн афтӕ та у ӕзӕрдтӕ нӕма скодтон. Хорз. Дӕ бон у архайын, ӕз дӕм кӕсдзынӕн, ахуыр кӕндзынӕн ӕмӕ дӕ фӕрсдзынӕн, нӕ? Гъер дӕхицӕн та ӕмбал цы нысан кӕны? Бирӕ ӕмбӕлттӕ дын и царды? Мӕн ӕрдӕбон мӕ размӕ ма чидӕр зӕрдта, ном ын нӕ бахъуыды кодтон хъыгагӕн, фӕлӕ уый загъта, цас фылдӕр сӕрын, уыйас мын фылдӕр ӕмгӕрттӕй. Георги. Фӕлӕ ӕз та цас фылдӕр сӕрын, уыйас мын къаддӕр ӕмгӕрттӕй. Дӕуӕн та афтӕ рауад, афтӕ фӕзӕгъынц. Уымӕн ӕмӕ ног ӕмгӕрттӕ дӕр нӕ вӕййы. Ӕмгӕрттӕ фылдӕр вӕййынц, мӕнӕ скъолайы кӕй рахастам, нӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уыдон базонынц саг ӕмгӕрттӕй. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног ӕмгӕрттӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ рагон ӕмгӕрттимӕ хъӕрмуддӕр вӕййы адӕймаг. Мӕхи афтӕ зӕгъыс, мӕ къаддӕр кӕнынц фылдӕр хатт цӕуыл рауайы, зӕгъӕм, быцӕу ӕви афтӕ дарддӕр ӕви йе алыхуызон фӕндӕгтыл ацӕут, цӕмӕ рауад афтӕ цард къаддӕр цӕмӕ кӕнынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы нӕ фӕндӕгтӕ фӕйнӕрдӕм ацӕуынц. Уыдис мын ахӕм ӕмгӕрттӕ, ӕз галиуырдӕм ацыдтӕн, дор рахисырдӕм, кӕнӕ та иннӕрдӕм. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг рӕзы, размӕ цыды равзары йӕхи фӕндаг, йӕхи приоритеттӕ, йӕхи ӕмбырд кӕнын, цӕмӕй цӕмӕй сӕ арӕсугъд Адонмӕ гӕсгӕ быдырон дидинджытӕ сты, нӕ? Абон мӕнӕ махӕг дӕр уый егъау нӕ уыдтӕн. Адон сты ӕппӕты хуымӕтӕгдӕр быдираг дидинджытӕ. Мӕ тынг рӕсугъд сты. Мӕ сӕ диссаджы рӕсугъд композицитӕ. Тынг рӕсугъд уайынц. Сӕрды тӕмӕн у ӕмӕ ныртӕккӕ пайда кӕнын хъӕуы нашы рӕсугъддзинадӕй, лӕвар кӕнын ӕй хъӕуы. Нӕ мӕн хъуыддаг нӕу, мӕ ӕрбахӕссӕм йӕ композицитӕ, фӕлӕ улӕфынмӕ цӕуын хъӕуы. Наира, гер психолог куыд зӕгъы Инесса, афтӕмӕй ныртӕккӕ психологи афтӕ амоны, ӕмӕ, дам, адӕймаг фыццаджыдӕр хъуамӕ йӕхи равзара, стӕй ахъуыды кӕна иннӕ адӕймагыл. Гермӕмӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ ирон адӕм та фылдӕр афтӕ хъуыды кодтой, ома фылдӕр бар адӕймагӕн, дӕхиуыл уыйбӕрц ма хъуыды кӕ, куыд дӕм кӕсы, кӕцы зонд хуыздӕр у? Нӕ дуджы куыд хъӕуы цӕрын? Нӕ дуджы ӕмӕ алы дуджы дӕр ӕз куыд чырыстон адӕймаг, афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ адӕймаг хъуамӕ уарза йӕхи, нӕ фӕлӕ алыварс чи уыд. Йӕ алыварс фӕбыцӕу стӕм ацы хъуыддаджы. Уымӕн ӕмӕ махӕн Йесо Чырыстийы тыххӕй алчидӕр зоны, уый нын амоны, дӕхи аиуварс кӕ. Ӕмӕ уымӕ фӕдыл. Фыццаджыдӕр хъуамӕ ды афтӕ цӕрыс, нӕ? Цавӕр дидинджытӕ ма бафтауӕм, хӕмӕ? Ис ма нӕм мын ахӕм быдираг дидинджытӕ. Зӕгъ-ма мын, гьер дӕхӕдӕг искуы, зӕгъӕм, дӕ цӕст фӕхудти де мбалыл, афтӕ дӕр уыдаид? Мӕныл дӕр фӕхудти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, искӕй Афтӕ дӕр уыдаид, нӕ? Нӕ, мӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр фӕрӕдийы зоны. Дӕхӕдӕг ӕй ӕмбарыс, зӕгъӕм, кӕцыдӕр хъуыддагмӕ Тынг хорз ӕй ӕмбарын, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ миддунейы адӕймаг бамбары, фӕрӕдыдта ӕви нӕ. Ӕмӕ адӕймаг хатт афтӕ сахуыр вӕййы, ӕмӕ нӕ йыл сӕттыс дӕхи мидӕг. Нӕ дӕ фӕнды? Нӕ дӕ фӕнды, бацӕттӕ йӕ, мӕнӕ куы мыл фӕхудой, фӕлӕ цас раздӕр бацӕттӕ, йас хуыздӕр. Ер зӕгъ-ма мын, ды мӕнӕ дидинджыты бӕстӕ ӕмбырд кӕныс, адӕмы цард барӕсугъд кӕныс, фӕлӕ ӕмбӕлттӕн арӕх скӕныс ахӕм дидинджытӕ? Тынг арӕх. Арӕх уарзыс лӕвӕрттӕ кӕнын? Ӕппынӕдзух у. Уарзыс. Мах дӕр абон де мбӕлттӕ стӕм, айдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ лӕвар уыдзӕн. Бирӕ ма нӕ хъӕуы кӕнын, ӕмӕ радзур. Мӕнӕ цы рӕсугъд у. Алина, федтай хуымӕтӕг дидинджытӕй. Ныртӕккӕ мын цы равдисдзынӕн? Мӕ цы уый зоныс, уӕртӕ нӕм ис уым адджын. Ныртӕккӕ дӕр хъуамӕ лӕвар акӕнон. Рима адджинагмӕ алӕвар кӕнон нӕ уазӕг. Рима, Рима. Кӕс-ма, цы диссаджы адджинӕгтӕ нӕм и. Цӕмӕй хъуыды кӕнай, абон ӕхгӕнӕм нӕ сезон, ӕмӕ цӕмӕй хъуыды кӕнай, дӕхӕдӕг цавӕрдӕр хъӕуы. Диссаджы мын ага. Лӕвар бирӕ. Зӕрдылдарӕн лӕвар. Мӕ чыргъӕды ӕвӕрын. Уӕдӕ, тынг хорз у. Ӕз лӕвар скодтон, гъер мӕхӕдӕг дӕр райсин лӕвар. Афтӕ хорз вӕййы. Инесса раст нӕу? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, обмен энергии. Фӕсина дидинджыты баст куыд зӕгъыс? Фӕнды ма мӕ мӕнӕ мын ай дӕр бавдисон хасы. Уый дӕр тынг рӕсугъд. Хызын хуыйны. Уый дӕр дӕхӕдӕг акодтай. Ныртӕккӕ ӕрымысыдысты нӕма ног тенденци у флористикӕйы. Тынг рӕсугъд у уый дӕр. Мӕнӕ хай райс. Ой, мӕн дзы кӕцы уыдзӕн? Иу бон ӕрбацыд мӕ лӕвӕрттӕ дӕр хъӕукӕсмӕ. Ӕз дыууӕ афӕдзы бӕрц ам куы кусын, мӕнӕ диссӕгтӕ. Хай фӕци, куыд зӕгъыс? Цӕттӕ у? Тынг рӕсугъд рауад мӕнмӕ гӕсгӕ. Рӕстӕг уыйас нӕй. Сӕрдыгон, сӕрдыгон. Мӕнӕ йӕ адавон чызджытӕ. Стыр бузныг дын, стыр бузныг. Бузныг абон та цы дзӕбӕх уазджытӕ. Хӕм Алина фӕкӕс мӕм, цы хатыс, ӕмӕ. Мӕнӕ цы рӕсугъд букет. Ӕрвӕрӕй, ӕрвӕрӕй бынӕй ӕлхӕц. Инесса ӕрфедтай алыхуызон хъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ афтӕ зӕгъы, Ир, мама та цымыдис цы кӕсы, зӕгъ, ды дӕр лӕвар уал райс. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы кӕсы. Диссаджы балджынтыл мӕнӕ балджын райсут. Райс. Смасӕг у бузныг. Тӕккӕ дын атухдзыстӕм рекламӕйы рӕстӕг. Адджын цард кӕнут. Инесса, зӕгъ ма мын, хер бинонты хсӕн та куыд хъӕуы, зӕгъӕм, ӕфсинмӕ чындз ӕмбалиуӕг хъуамӕ кӕной. Ход мӕнӕ фарстам хом ӕфсымӕр уый иу хабар у, фӕлӕ мӕнӕ кӕй хонынц субординаци, зӕгъгӕ, хер. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ махмӕ ирон адӕмы хсӕн хъуамӕ уа уыцы субординаци цыфӕндыйӕ дӕр. Уымӕ бӕллын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, чындзымӕ ӕфсинымӕ, чындзымӕ ходыгъды, кӕрӕдзиимӕ дзӕбӕх куы фӕцӕрой, уӕд. Иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уымӕ бӕллой, фӕлӕ, хъыгагӕн, дзух нӕ уайы. Фӕлӕ цалынмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ сты нӕ царды, уӕдмӕ субординаци хъуамӕ уа, алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат хъуамӕ уа. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ӕмӕ уыцы хъуыддаджы, мӕнӕ куыд загътон, ӕмбӕлтты хсӕн кӕрӕдзийӕн хатыр кӕнын хъӕуы. Кӕрӕдзийӕн барын хъӕуы, хатыр кӕнын хъӕуы. Хъуамӕ уа кӕрӕдзийӕн уыцы ныббарындзинад. Уый куы нӕ уа, уӕд нӕ рауайдзӕн. Алчидӕр йӕхи уӕлдӕр куы кӕна, алчидӕр йӕхи раздӕр куы кӕна, уӕд уый нӕ ирон адӕммӕ бирӕ хӕттыты уыди, цӕй тыххӕй аразӕм нӕ уыцы цард, ӕмӕ дзы иу у хистӕр-кӕстӕр. Цыфӕнды дӕр хъуамӕ уый уа. Дыккаг та у, чи цы бынат ахсы. Махӕн-иу нӕ ахуыргӕнӕг ирон ӕгъдӕуттӕн нын чи дзырдта, уый-иу афтӕ загъта, чындз хӕдзармӕ куы бацӕуа, ӕмӕ дзы авдӕны ходыгъд куы хуысса, гыццыл чызг, уӕддӕр уый хистӕр у. Федтай? Уымӕн ӕндӕрхуызон у йӕ статус. Федтай, Алина? Фӕлӕ иу адӕймаг дыууӕ азы куы амона, иннӕ та мӕнӕ иу бонмӕ куы рбауайа, уӕд кӕцыдӕр дзы ӕвӕццӕгӕн. Уымӕ федта, абон цас зонд базыдтон. Психолог, дам, хорз у. Тынг хорз, тынг хорз. Бузныг дын, стыр бирӕ уыцы ныхӕстыл, уыцы хабӕрттыл дзурӕм, фӕлӕ рӕстӕг ӕвӕццӕгӕн уыйас нӕй. Куыд дӕ ахуыр кодтон мӕнӕ? Мӕнӕ дӕ куыд ахуыр кодтон? Мӕнӕ бузныг куы фӕзӕгъын, уӕд дарддӕр цы вӕййы? Реклама. Реклама. Мах дын мӕнӕ хайтӕггӕ тухдзыстӕм рекламӕйы рӕстӕг. Сахуыр дӕ. Цы кусыс? Алина. Дӕхи куыд схицау кодта, мӕнӕ диссаг, психологимӕ дӕр нӕ аныхӕстӕ кодта. Ӕз алкӕм дӕр рӕсугъддзинад уарзын. Афтӕ столтӕ арӕсугъдтӕ кӕндзынӕн ӕмӕ мӕхи ӕрӕмбардзынӕн. Серчытӕ, серчытӕ, ома, ӕвӕццӕгӕн мӕ ды сервировкӕйы кой кӕныс, нӕ сервировкӕ уарзыс? Уый мӕт мӕнӕй сӕйрагдӕр фынгӕн йӕ аивдзинад у. Йӕ аивдзинад у. Зӕгъ-ма мын, Алина, ӕмӕ хер сервировкӕ цы нысан кӕны, уый зоныс? Нӕ зоныс? Ер арӕхдӕр нӕм куы кастаис, уӕд ӕй зыдтаис, махмӕ ахӕм уазджытӕ вӕййынц ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ дӕр радзурынц. Ӕз дын ӕй радзурдзынӕн, афтӕ ма бад, уый дӕр тынг ахсджиаг у. Сервировкӕ ома сервис. Сервировкӕ нысан кӕнӕм. Уый канд мӕнӕ фынджы рӕсугъддзинад нӕ, фӕлӕ ма хӕринӕгтӕ куыд ӕвӕргӕ сты, уый дӕр. Зӕгъӕм, ӕрцыд уыцы ныхас Францийы куыд кӕнынц, уый зоныс? Францийы. Ӕз дын радзурдзынӕн. Мӕнӕ хӕринӕгтӕ иууылдӕр равӕрынц фынгыл. Дзӕбӕх ма мӕм хъус, мӕ сахуырай. Фынгыл равӕрынц хӕринӕгтӕ ӕмӕ гъер дӕ бон у ӕрбацӕуы ӕмӕ дзы кӕцыдӕртӕ ӕрывӕрын, кӕцыдӕр фӕнды уыдӕттӕ ӕмӕ аходын. Ер цы мбарыс? Уый шведский стол хины. Шведский стол. Алина, дӕ мӕнӕ диссӕгтӕ афтӕ ӕнхъӕлыс, ӕмӕ ӕз уый нӕ зон. Уый нӕ дуджы афтӕ хонынц. Фӕлӕ раздӕр Францийы кодтой афтӕ. Ер Уӕрӕсейы куыд кӕнынц, уый зоныс? Сервировкӕйыл цы нымад у. Уым та радыгай, уым ома ам радыгай ӕвӕрынц хӕринӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ саходай. Бамбӕрстай, Алина? Бамбӕрстай? Сӕрмагонд ахуыртӕ фӕдӕн ӕй ӕмбарын. Фӕлӕ ма хынджылӕг бакӕныс. Абон сарӕй мӕнӕй хъазыс мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕм цы диссаг кӕсы? Ӕз кӕддӕр КВН-ы хъазыдтӕн, уый нӕ зоныс? КВН ма дын ам КВН у нӕ бамбӕрстон. Ай эфир у, эфир, Алина. Цӕй хорз, ныртӕккӕ цин кӕндзынӕ ды. Ӕз дын нӕ загътон, ацы студи вӕййы тынг цымыдис уазджытӕ. Хер, кӕс-ма, куыд мӕм худы хинӕйдзаг худ. Зӕгъын, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, цома базонгӕ дӕ кӕнон. Махмӕ уыдзысты ныртӕккӕ нӕ уазджытӕ КВН-ӕй чи хъазы, ахӕм чызджытӕ, ӕрыгӕттӕ. Ды семӕ аныхас кӕндзынӕ. Рацу ма рацу, Алина мын афтӕ бауай. Ауадзон дӕ. Куыд рӕвдз фӕцӕуы, цырдӕй, цырдӕй йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц нӕ уазджытӕ. Уӕ бон хорз, чызджытӕ! Уӕ бон хорз! Уӕ цы дзӕбӕх чызджытӕ. Радзурон, чи сты ацы чызджытӕ? Хъусын дӕм лӕмбынӕг. Команда КВН «Кавказский хребет» архайджытӕ мӕнӕ диссаджы кӕстӕртӕ. Ӕмӕ хребет та цӕмӕн? Цӕмӕ хребет? Уый раргом кӕнут, хребет та цӕмӕн? Бамбӕрстай, Алина, ма уал цы фӕрс? О, о, нал, дарддӕр дзур. Зӕгъут ма, махмӕ чызджытӕ дӕр сты дыккаг хатт. Абон куыд у уӕ балц, уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ӕнтыстджынӕй дӕр архайдзыстут, куыд уӕм кӕсы? Афтӕ, ды фыццаг хатт Раст. Уӕхи цӕттӕ кодтат мӕнӕ нӕ равдыстмӕ? Куыд бацӕттӕ кодтат уӕхи? Зӕгъӕм, исты худӕг цаутӕ ӕрымысыдыстут ма афтӕ дӕр? Ӕз райсомӕй сыстадтӕн, мӕхи ныннадтон мӕ рацыдтӕн. Фӕци. Мӕнӕ сирчытӕ. Алина. Формаг мын. Уыдон бамбӕрстон, иуылдӕр сыгъдӕг сты. Формаг ныртӕккӕ сын ӕз мын адджинӕгтӕ ӕвӕрдзынӕн. Цума радав-ма. Зӕгъут ма мын, чызджытӕ, Уӕдӕ, уӕдӕ уын сценарий чи фӕфыссы уӕ командӕйы? Нӕхӕдӕг. Нӕхӕдӕг дӕр фӕфыссы. Нӕхтӕ иуылдӕр иумӕ ӕрбадут, нӕ? Зӕрдӕтӕ райсут. Адонӕй дам дард нӕ кӕнынц. Ома кӕнынц. Тынг хорз, тынг раст. Иу адӕймаг нын вӕййы, чи фӕхъусы шуткӕтӕм. Ма фӕжуры о, нӕ. Ӕнӕуин сценӕмӕ рацӕуын зын у? Наа. Ӕрхъуыды ма кӕн, фыццаг хатт сценӕмӕ куы рацыдыстут, уӕд уым куыд уыдис? Такатӕ хицаутӕ дӕр дзурдзӕн, нӕ, Алина? Ӕз тынг тыхстӕн, раст зӕгъгӕ, уый мӕ фыццаг хатт нӕ зыдтон, циу, куыд у. Мӕ куы рахызтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, тӕрсгӕ дӕр кодтон ацӕгӕй. Фӕлӕ куы рахызтӕн, уӕд ноджыдӕр мӕ фӕнды. Сулӕфыдтӕ уӕд, нӕ? Ну. Зын нӕ уыдис? Нал, нал, ер нал у зын. Ер кулисӕты фӕсӕмӕ фӕтӕрсын, фӕлӕ иу чызг мын бацамыдта, куыд хъӕуы. Хама, хама, хама. Хама, хама. Ӕвӕццӕгӕн улӕфын исты хуызы, нӕ? Улӕфын, нӕ. Уӕдӕ ма мын ӕй зӕгъут, кӕцырдыгӕй хуыздӕр у сценӕйы лӕууын ӕви бынӕй бадын адӕмы ӕхсӕн? Сценӕйы лӕууын. Сценӕйы, ӕрмӕстдӕр сценӕйы. Ӕмӕ уын афтӕ уыдис, сценӕмӕ рацыдыстут ӕмӕ уын хӕстӕ ферох кодтат? Арӕх нӕ куыд бахудтысты? Уый ӕз уарзын афтӕ кӕн. Ӕмӕ уӕд цы фӕкусыс? Бамбарынц ӕй чызджытӕ мӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, нӕ выступлени дих кӕны блоктыл. Мӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ иу блок рауагътон, мӕ кӕсын сӕм, мӕ бамбарынц, цыдӕр мӕ ферох и, зӕгъгӕ. Дӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг вӕййы? О, уӕдӕ. Мӕ мӕ амонынц, цы ферох кодтон, мӕ зӕгъын, ирӕй фӕстӕмӕ куыд ракӕнон. Мӕ худӕг блок уыди, мӕ сафӕн ын нӕй. Мӕ ахъуыды кӕн так. Мӕнӕ ерӕй зӕгъдзынӕн. О, мӕ ер зӕгъын. Кӕннод та ӕндӕрӕй исчи бахахх мын ӕй кӕны. Ма уӕд хуыздӕр нӕ рауайы хабар импровизаци кӕй хонынц, афтӕ иуӕй-иу хатт ам хуыздӕр вӕййы, нӕ? Ну, хуыздӕр дӕр вӕййы, фӕлӕ... Нӕ фӕудӕг вӕййы, фӕлӕ хуыздӕр мӕнӕ спълан кодтам, куыд спълан кодтам, афтӕ хуыздӕр у. Тыхӕн мӕ нӕ худӕг ныхӕстӕ вӕййынц фыст къаддӕрӕй фылдӕрмӕ. Мӕ цӕмӕй нын хӕццӕтӕ ма уой. Афтӕ хуыздӕр у. Ер уже иу бӕрц азмӕ ис уын ахӕм ӕнӕ любимый шутка кӕй фӕхонынц ахӕм? Хама хама радзурут. Ӕрхъуыды ма кӕнут. Уӕ зӕрдӕмӕ цы тынгдӕр цы? Ӕз уарзын фылдӕр нӕ зарджытӕ. Зарджытӕ азарут, азарут ма зӕгъ-ма сын. Дӕу хорз ӕмбарын, Салина, Исты зӕгъ-ма азарут. Ӕцӕгӕн ды заргӕ кӕныс, ды кафгӕ кӕныс, ды та шуткӕтӕ фыссыс, афтӕ раст дзурын? Нӕ. Уӕд ын ӕй радзурут куыд? Иуылдӕр иумӕ, алцыдӕр иумӕ. Кафгӕ дӕр кӕнут, иуылдӕр заргӕ дӕр кӕнут. Заргӕ. Кафгӕйы нӕхдӕр сфӕкӕн. Зарӕг уыдзӕн. Фӕлӕ ма ӕз ма афӕрсон. Уӕдӕ мӕнӕ ӕз размӕ загътон ӕз дӕр КВН-ы хъазыдтӕн кӕддӕр нӕ. Ӕмӕ ис арӕх рацыдтӕн мӕ иу уӕд-иу балалайкӕйыл ацагътон, уӕд-иу фӕндырӕй ацагътон. Сымахмӕ афтӕ чызджытӕ исти цӕгъды инструменттыл? Ӕрмӕстдӕр нервытыл. Уый алчидӕр зоны. Уӕд мӕнӕ Алинӕ зӕгъы цыдӕр зарӕг уӕм и. Абон нӕм Абон нӕ дуне цыдӕртӕ кӕнинаг мӕнӕ хъӕлӕстӕ хъуамӕ. Дӕхӕдӕг заргӕ дӕр кӕныс, кафгӕ дӕр кӕныс, балалайкӕй дӕр Афтӕ ма ма дзур. Мӕнӕ хъазыдтӕн, уӕд мӕнӕн уыдис иу ахӕм шутка, усагауӕй зӕгъон. Вот вопрос. Чем отличаются осетинские блондинки от всех остальных? У осетинская усы черные, чем? Федор нажунс. Алина, цы сахуыр кӕндзынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ? Мӕхимӕ бар ма бауадз. Изгӕнӕн мӕ аз шутка нӕхи выступлениемӕ райсӕм. Аныхас кӕндзыстӕм. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕркӕсын хъӕуы хабармӕ. Чызджытӕ, зӕгъут ма, ныр ныридӕгӕн мӕнӕ куы ныхас кодтат, куы кодтам айразмӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ кӕдӕмдӕр цӕуинаг уыдыстут, нӕ? Цыдӕр равдыстмӕ нӕ уыди ахӕм хабар? А, уӕд цыдыстӕм мах Мӕскуымӕ. О, куыд уын бантыст уыцы хъуыддаг? Москвӕ не рбавшылыстӕм. Или бацыдыстӕм. Ӕрбавшылыстӕм Москвӕйӕ. Согумӕ, Согумӕ нӕхи цӕттӕ кодтам. Сымхӕццӕ сымхӕццӕ Ӕцӕгӕн уыйбӕрц равдыста уыди? Тай, уӕ балц куыд рауад? Куыд рауад уӕ балц? Пятигорскмӕ, Пятигорскмӕ ацыдыстӕм. Мӕ уым рамбылдтам. Рамбылдтат, федтай арфӕтӕ уын кӕнӕм. Уым дӕр мастер чызджытӕ уыдысты? Мӕнӕ нӕ къордӕй уӕ чызджытӕ, фӕлӕ ма уым уыдис Ставрополь, Дагестан, чи-то ма дзы уыди? Не важно. Рамбылдтам. Вообще, мӕнӕн тынг бафӕрсын бафӕнды, уӕ командӕ куыд фӕзынди? Фыццаг уый кӕй хъуыды уыдис? Фыццаг уыди уый нӕ хъуыды. Студ весна. А, уырдыгӕй райдыдтат уӕдӕ, нӕ? Так, Сымбырд нӕ кодтой уырдӕм ма дарддӕр ацыдис. Колледжы. Как из колледжа? Владикавказский колледж управления. Ой, фарста нали. Нал? Мӕ хъуамӕ дзурон, нӕ дӕумӕ куы нал и, уӕд. Ӕмӕ дӕ дзурын куы нӕ уагътай психологимӕ. Ерын нал цӕуы дзурынмӕ, дам, ныр ды дӕхӕдӕг райдай. Ӕз дӕр нал дзурын, ха. Ер куыд кӕндзысты? Зӕгъут ма, чызджытӕ, хӕстӕг рӕстӕг ма уӕм исты, зӕгъӕм, балцтӕ уыдзӕн, цӕмӕ бӕллут? Уыдзӕни. Мӕнӕн нӕм ӕртӕккӕ ӕртыккаг августы уыдзӕни Согуйы хъазт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разамонӕг КВН-ы театры Плиты Сослан тынг бацархайдта, цӕмӕй нӕм ӕндӕр фӕсарӕнтӕй адӕм ӕрцӕуой къордӕй. Мӕнӕ раздӕр куыд уыди Пятигорскӕй, куы нӕм-иу ӕрцыдысты Мӕскуыйӕ, цӕмӕй махмӕ дӕр ам, куыд зӕгъон, КВН рӕзы, фылдӕр кӕны, мӕ уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ бузныг хъуамӕ зӕгъӕм Плиты Сосланӕн. Бирӕ архайы. Саламтӕ Тынг бахудут, тынг. Мӕнӕ ма куыд зонут. Чызджытӕ, хорз пълӕнттӕ уӕм ис, къахдзӕфтӕ кӕнут рӕсугъд къахдзӕфтӕ. Уӕ къухы бафтӕнт иууылдӕр. Дӕр зӕгъ. Куыд фӕзынц? Мӕнӕй бӕсты ахӕрут чызджытӕ. Райсут, райсут. Цалынмӕ сымах Халлоу ма, Алина, цалынмӕ сымах исут, уӕдмӕ мах ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Хъусгӕ дӕр мӕм ничиуал кӕны. Иу ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, иууылдӕр иумӕ. Национ телеканал Осетия Ирыстон уӕ размӕ хӕссы ног проект «Ӕмбалджынтӕ». Цӕуыл у ӕмӕ цы нысан кӕны, бафӕрсдзыстут сымах. Программӕ «Ӕмбалджынтӕ» эфиры рацыди 2000 фыццӕгӕм азы декабры. Проекты ном равзӕрд дыууӕ дзырдӕй. Баиу кодтам ахсджиаг ӕмбарынад ӕмбӕлттӕ ӕмӕ хӕрзад, дзаджджын ирон балджын. Мах архайӕм нӕ эфиртӕ дӕр афтӕ аразын, цӕмӕй уой хуызджын ӕмӕ адӕмӕн уарзон. Нӕ бирӕ ног ӕмбӕлтты та нӕ балджыны алыварс ӕртымбыл кӕнӕм алы цыппӕрӕмы дӕр. Фӕндзай эфиры бӕрц сӕмбырд кодта программӕйы сфӕлдыстадон къорд абоны онг. Уыцы эфиртӕм уацхӕсджытӕ бацӕттӕ кодтой 160 сюжеты бӕрц, барӕсугъд сӕ кодтой 100 музыкалон номырӕй фылдӕр. Ӕнкъард сагъӕстӕ химидӕг фӕтыхсын, Куыд зӕгъон ныр дӕ цӕстытӕн хӕрзбон. Программӕйы ӕцӕг ӕмбӕлттӕ систы 500 адӕймаджы, уыдонимӕ ирӕттӕ дунейы алы къуымтӕй. Уӕ бонтӕ хорз ӕмӕ фарнон бадзурӕт Ирыстоны адӕм ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уӕд уӕ алкӕй хӕдзар дӕр. Ирыстон адӕм, Казахстанӕй уын зӕрдиаг салам. Арфӕ уын кӕнӕм уӕ фӕндтӕ сыхӕст уӕд. Уӕ бонтӕ хорз, Ирыстоны адӕм! Ӕз уӕм фыссын Израилӕй. Тренировкӕтӕм фӕцӕуын. Нӕ уазджытимӕ студийы амонджытӕ зӕрдиагӕй ныхас кодтой алыхуызон темӕтыл. Амалхъом адӕм, программисттӕ, психологтӕ, астрологтӕ, зӕхкусджытӕ, шахматисттӕ, дохтыртӕ, бӕрнон кусджытӕ ныхас кодтой нӕ студийы иронау. Уымӕн ӕмӕ мах фӕфӕнды равдисын, ирон ӕвзагыл алы темӕйыл дӕр дзурын кӕй ис, уый. Ӕрцӕттӕ кодтам иу ахӕм хӕслӕвӕрд, зӕгъӕм, нӕ? Мах нӕ сабибонтӕ ӕрымысӕм. Ӕрцӕттӕ кодтам ӕнӕ Дзерассӕимӕ. Ныртӕккӕ фендзыстут сымах экраны, мӕнӕ смайлтӕ кӕм кӕй хонынц. Ӕмӕ дзы хъӕзтытӕ ӕмбӕхстысты Хъуамӕ сӕ базонат, ацы смайлты цавӕр хъазт ӕмбӕхст ис, куыд уӕм кӕсы? Фыццаг цавӕр? Фыццаг цавӕр у? Чидӕр афтӕ сӕ иугай дзурут, чидӕр лидзы, дарддӕр Чидӕр лидзы, чидӕр у хох дӕр дзы. Паддзах, дарддӕр та хох. Хер паддзах ӕмӕ хох сысты хӕмӕ. Уырыссагау сӕ зӕгъут, схъызт Царь горы. О, базыдтай царь горы. Уай нын ӕви нӕ, уый нӕ эфирты фенут. Мӕнӕ цы донджын у, цы дзӕбӕх у, уый куы хъусиккат, ӕртӕккӕ сымах дӕр. Йе скӕнӕгӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕрбауа. Мах дӕр афтӕ зӕгъӕм, афтӕ. Эх, куыд зӕгъыс, ӕрмӕг дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Тынг. Дыууӕ, дыууӕ азы куыд арвыстам, ацы студийы федтай? Мӕнӕн цыма ӕвзӕрдӕр нӕ уайы, Алинӕ. Цӕй ма, тынг хорз дӕ раззагӕй. Цӕй куыд разы дӕ нӕ эфирӕй, куыд зӕгъыс? Куыннӕ, абон бирӕ ног хабӕрттӕ базыдтон. Ног хабӕрттӕ зӕгъыс? Уӕдӕ зӕгъ ма мын, цавӕр хатдзӕгтӕ скӕндзынӕ? Равдыст кӕмӕн цымыдисагдӕр у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, вокзал дӕр, ӕмбалджынтӕ дӕр хорз сты. Сӕйрагдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Сӕ фӕрцы къабазджын кӕнӕм. Дзӕбӕх кӕс, дзӕбӕх, дзӕбӕх кӕс, дзӕбӕх. Дзӕбӕх кӕс, дзӕбӕх кӕс. Куыд зӕгъыс, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕцӕгӕйдӕр ацы студи мах къабазджындӕр кӕнӕм ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ. Афтӕмӕй цыма ӕнцондӕр цӕрын у. Ӕнцондӕр цӕрын у. Уымӕй раст, Алинӕ, уӕдӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цы зӕгъынмӕ хъавын, махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнкъард ыл кӕндзыстӕм, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг нӕ, уымӕн ӕмӕ иу мӕй фӕстӕ фембӕлдзыстӕм ацы студийы. Уӕдӕ дын цы зӕгъон, Алинӕ, дӕуӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ Стӕй зӕрдӕмӕ тынг дӕуӕн дӕр. фӕцыдис. Абон мӕм гӕсгӕ Алинӕ дӕр барӕсугъд кодта нӕ эфир. Ӕмбӕлдзыстӕм мах мӕй фӕстӕ. Ӕмгарджын ут. Дзӕбӕх ут.